Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, sekarang Ayah Jolah bersama narasumber berada di halaman Rumah Gadang Tuan Titah, Sungai Tarab. Mana rumah gadang ini dulunya dipakai oleh Tuan Titah untuk menjalankan roda pemerintahan semasa Kerajaan Bungo Satangkai. Jadi, dari sini kita laporkan kembali kepada pemirsa bahwasanya untuk episode sebelum ini kita sudah membahas tiga dari enam kerajaan yang ada di Minangkabau. Sekarang, sebelum kita masuk kepada kerajaan keempat, kito japuik dulu nan tatingga. Nah, nan tatingga di episode lalu. Namun, sebelum manjapuik itu, kito cubo dulu kopi tuan rumah, Pak Datuak. Ya. Raso ka lamak lo kopi Sungai Tarab ko rasonyo. Silakan, Pak Datuak, samo-samo kito cubo dulu kopi Sungai Tarab ko. Nah. Alhamdulillah. Yo, bak kato urang, yo, kopi Sungai Tarab ko sabana sajuak diminum, Pak Datuak. Jadi, pemirsa, kito japuik nan tatingga di episode lalu. Mano pado episode lalu, kito lah sampai ka kerajaan kalimo. Jadi, itu kito ulang agak salayang tentang kerajaan nan katigo, yaitu kito persilakan kapado Pak Datuak manjapuik nan tatingga. Silakan, Pak Datuak. Terima kasih, dunsanak ambo. Samo-samo sambuang sasuai dengan episode yang sabalum ko, yo, kerajaan katigo di Minangkabau namonyo Kerajaan Dusun Tuo. Ya. Yang bapusek di Limo Kaum. Jadi, untuk sambuangannyo lai, jadi, karano kerajaan katigo ko pusek Bodi Caniago, itu harus disempurnaan sadonyo. Ya, betul. Kalau Bodi Caniago ko, sasudah bak kato urang nan lah kito baco sabalum ko, Ya. ado gurindamnyo, ya, nan babatu bungo satangkai, basungai bakayu torok, ya, bakampuang di baliak lobuk, ya, bataratak badusun tuo, ya, balimo kaum di sinan, sambilan koto di dalam, 12 koto di lua. Wah. Wah. Jadi, batanjuang nan tujuah, balubuak nan tigo. Ya. Nah, itulah yang namonyo wilayah Bodi Caniago, atau dalam artian tu di bawah naungan Kerajaan Dusun Tuo. Ya. Ya. Jadi, di zaman Kerajaan Dusun Tuo ko, Panglima Hulubalangnyo tu dari Datuak Gadang Rajo. Datuak Gadang Rajo. Dari Tanjuang di Labuah. Sukunyo Puti Angin. Puti Angin, ya. Jadi tu mangko di Labuah tu ado tonsi namo kan. Tonsi. Kalau namo kini ko LP kalau tibo di awak. Oh. Tonsi. Tonsi, tonsi. Di Labuah adonyo. Ya. No, Labuah tadi tu kapalo 12 koto. Ya, ya. Tapi lah awak baco tu, indak baa ulang lah. Jadi ulang-ulang ko agak lancar tu, ya, gitu, ya. Labuah Parambahan, ya, Tobek Sawah Tongah, Bodak Sipanjang, ya, Rambatan Padang Ongkek, Betul. Lungun Panti, ya, Pabalutan Sawah Jauah. Itu 12 koto. Ya. Yang sambilan di dalam, Tobek Boto, Salo Ganda, Baringin, Koto Baranjak, ya, Lantai Batu jo Bukik Gombak, Sungai Omeh, ya, Ambacang Bariri, sambilan Jora-Jora. Nah, itu yang sambilan koto di dalam. Sampai ka, iyo, kalau kini ka Padang Gantiang semua. Iyo, iyo, iyo. Iyo, tu. Padang Gantiang, ya. Itulah wilayahnyo. Ya. Nah, tu. Sudah itu, beko kito tadi baco Tanjuang nan Tujuah. Ya. Tanjuang nan Tujuah tu nan tuo Tanjuang Sungayang. Ya. Nan kaduo Tanjuang Alam. Tanjuang Alam Minangkabau. Nan katigo Tanjuang Barulak. Nah, kalau dulu Tanjuang Baulak namonyo, ya. Tanjuang Baulak kan ado duo tu. Tanjuang Baulak yang kito maksud kini ko Tanjuang Barulaknyo yang di Tanjuang Ameh. Oh. Tu ah. Ya. Beko kito sambuang lo ka situ. Jadi. Ya, tu ah. Yang Tanjuang di Baliak namo tu kan. Ya. Tu ado lo, anu itu. Jadi, Tanjuang Barulak, ya kan? Nan kaampek Tanjuang Banai. Tanjuang Banai yang di Lintau. Di Lintau tu yang limo. Ya. Kaki tu. Habis itu nan kalimo Tanjuang Balingkuang. Tanjuang Balingkuang. Nah, kini manjadi Tanjuang Bingkuang. Oh. Jadi antaro Sumani jo Tanah Garam. Iya, iya, iya. Nah, di Solok letaknyo. Solok letaknyo, ya. Sudah itu nan kaanam Tanjuang Alai. Tanjuang Alai. Tanjuang Alai. Tanjuang Alai. Jadi itu Mambuek di niniak moyang tu seakan batanyo juo, Tanjuang Alai tu. Alai. Nah, jadi nan katujuah baru Tanjuang Gadang. Gadang. Tinggi Sijunjuang Tanjuang Palu. Nah, kan nampak tu? Nampak. Jadi itu tando kini bisa caliak, kito caliak ka alamnyo tu. Baso iyo Tanjuang Gadang tu, Tanjuang Rambo di Caniago. Ya. Situ beko ado namo kampuang keteknyo, Bukik Gombak, ya, Batu Balang, ya, Bulu Kasok. Ya. Itu sadonyo dari limo kaum tadi tu. Nah, Sambiang itu balubuak pulo nan tigo. Yo. Ado gurindamnyo, ya. Ya. Nah, tu. Gurindamnyo ko, tu. Kito ulang baliak, ya. Ya, Kerajaan Dusun Tuo ko, atau Pusek Bodi Caniago, balubuak nan tigo. Ya. Tadi Tanjuang Tujuah lah dibaco, ya. Ini lubuak nan tigo ko malalui gurindam, manubo urang di Talawi. Ya. Mati lah punai di Sijunjuang. Dipangek urang di Sikarah. Ya. Dimakan di Tabek Sawah Tangah. Oh, ya. Ya. Jadi, pengertiannyo bitu, ya. Diancar-ancar di Talawi, dipacatuan atau dipakatokan atau dimusawarahan di Sijunjuang Tanjuang Palu. Ya. So itu baru diputuskan di Lubuak Sikarah, di Solok. Di Solok, ya. Baru diumumkan di Balerong Panjang, di Tabek Sawah Tangah. Di Tabek Sawah Tangah. Nah, itulah ikatannyo, ya. Jadi, kalau sebelum-sebelum iko, kalau alun kito bacoan iko, kato urang tu luak Tanah Data tu Kabupaten Tanah Datar sajo, ya. Iya, iya, iya. Kini ko nan sabatuanyo nah, nan luak Tanah Data tu, itu termasuk beberapa kabupaten kota tu, ya. Kabupaten kota lain, ya. Setidaknyo tu enam kabupaten kota. Iya, iya, iya. Tu. Masuak tu Sijunjuang, masuak Tanjuang Ampalu, ya, masuak Talawi, ya, Solok. Kan nampak Solok, iya, iya, tu. Jadi itulah wilayahnyo, puseknyo tu, pusek Bodi Caniago yang bapusek di Limo Kaum. Dusun Tuo. Namonyo Kerajaan Dusun Tuo. Oh, iya. Nah, tu. Iya. Jadi, di episode yang lalu kan lah awak sampaian tu. Iya. Datuak partamo di Minangkabau, Datuak Suri Dirajo. Iya. Sudah itu maningga beliau diturunkan ke kemanakannyo, ya, si Mambang Sutan. Mambang Sutan. Sudah itu, nan Datuak Suri Dirajo tu, ya, ndak ado di Limo Kaum doh, ya. Iya. Nyo dilatakan tu di Lobua, iya, di Lobua. Timbulun. Timbulun. Di suku Korong Gadang, kampuang Timbulun. Iya, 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 iya. Jadi, kebetulan di Timbulun tu indak bapakai, iya, datanglah sopir bolahan dari Lawang Mandailing. Iya, iya, iya. Salah seorang kemanakan tu, ya, itu datang ka Labua nyo manjapuik baliak. Ya. Karano dulunyo ibaraik kato urang tuo ko, tabang gagak jo itamnyo, ya, tabang kuntua jo putiahnyo. Iyo, iyo, iyo. Yo tabangnyo itam sajo tu. Jadi batandang indak mambawa lapiak. Ya. Kironyo kini ka lapiak baguno, dijapuik lah lapiak baliak. Iya, iya. Ka Labua. Iya, iya. Kini lah dipakaian di Lawang Mandailing tu, namonyo yang mamakai tu di Kampuang Timbulun tu, Boy Yonda Tamin. Boy Yonda Tamin, Datuak? Tu Datuak Suri Dirajo. Datuak Suri Dirajo, ya. Di Lawang Mandailing, ya, di Lawang Mandailing. Yang mamakai ini sopir bolahan. Itu banyak yang kenal awak tu, ya. Iya, dengan Boy Yonda Tamin ko, karano dunsanak awak ko, nyo seorang pengacara. Ya. Padang, Jakarta, sampai ke Australia. Iya, iya, iya. Itu pengacaranyo. Jadi Boy Yonda Tamin, ya, wajar itu. Kalau bahaso urang tuo, ya, walaupun tompeknyo di Lawang Mandailing, iyo bosi baiak ko baringgi. Iyo, iyo, iyo. Nyo lah bosi baiak, ya. Kalau untuk ilmu pengetahuan, nyo lah langkok. Adaiknyo kuah. Iyo. Datuak Suri Dirajo. Ya. Tu logis tu, ya. Yang dipakai itu. Nanti. Bukan dari Timbulun Labua. Karano Timbulun ko namo ketek Parpatiah Sabatang. Oh, bukan namo daerah ko, ya, bukan namo lokasi ko, ya. Dijadian namo lokasi. Oh, gitu. Niniak moyang awak ko sangaik itu, ya, tapi lah dikaluannyo ondai-ondai jo bidayaan. Iyo, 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 iyo. Tu lah. Dikaluannyo ondai-ondai ko supayo, nah, pagaruyuang bapaga batu. Rajo adaik lilin tobuo. Iyo, iyo, iyo. Kok ilang isuak curiang di batu. Tulisan limbago ado juo. Iyo, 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 iyo. Jadi, pemirsa, itu sekilas nan tatingga di episode lalu, lah dijapuik dek narasumber awak. Kini tantu Pak Datuak bisa kito lanjuikan baliak ka kerajaan nan kaampek dari Minangkabau. Gitu, ya, ya, ya. Sasudah Dusun Tuo. Ya, ya. Ya. Jadi, kerajaan nan kaampek, pemirsa, iko sebelum iko lah dibuka dek dunsanak kito, ya. Buya, ya. Iyo, Buya. Jadi, mungkin kito bukan manggurui, indak. Kito kan samo-samo manarimo kan, batua itu. Iyo, iyo, iyo. Karano langkoknyo, karano namonyo Bodi jo Koto Piliang, Bodi Caniago ko, nyo rahimnyo ko limo kaum 12 koto. Di situ lahianyo dulu. Iyo, iyo, iyo. Namonyo Lareh Nan Bonta. Lareh Nan Bonta. Ondai jo bidiannyo tu, nan babunta kiambang tuo, baluak tapian mandi. Koto Piliang inyo juo, Bodi Caniago baapo lai. Iyo, batua. Kiro caliak jo alam kini ya. Ingin kito ngak, misalnyo, muko Datuak Sinaro Basa bacarito itu mah. Buktinyo, bisa kito buktian. Iyo, iyo. Kok jauah kito tunjuakan, kok dokek kito kakokan. Contohlah salah satu. Ya, di Sungai Tarab, punyo rumah baanjuang. Di Piliang Loe latak. Datuak Majo Indo. Batua, ya. Di Limo Kaum, punyo rumah baanjuang pulo. Tapi di Sumagek lataknyo. Iyo, iyo, iyo. Tu, di suku Sumagek. Iyo, iyo, iyo. Di Balai Batu. Buliah dicaliak tu, co foto nan di Limo Kaum, foto indak saroman. Iyo, iyo, bantuak itu. Bantuak itulah nyo dulu. Batua. Jadi, takalonyo kan pindah ka Sungai Tarab ko, mome si Sutan Paduko Basa nan bagala Katumangguangan. Katumangguangan. Namo keteknyo Sutan Paduko Basa. Sutan Paduko Basa, gala Katumangguangan. Itu nan kito tarimo. Iyo, iyo. Allahu alam bisawab. Ya, ya. Batua, iyo. Itulah dibawonyo lah salapan dulu. Salapan. Dilatakan limo di ateh, tigo di bawah. Limo di dalam, tigo di lua. Kaduo-duonyo samo. Ndak lo harus awak pertentangkan itu. Batua. Sudah itu, kini ado tando ya. Itu di muko rumah mandiang ko Pak Ali Amran, Datuak Sinaro, mandan kito. Iyo. Tu mandiang ko. Itu ado batu tujuah tapak. Iyo, itulah uniknyo. Iyo, iyo, iyo. Itu samo-samo kito cari. Batua, batua, batua. Di bawah salapan kok tujuah nan bisa jadi stempel. Jadi pertanyaan besar. Itu. Itulah uniknyo, ya. Siko nyo punyo galanggang ko, Kurimbang Batu Alang namonyo. Kurimbang Batu Alang. Kan lah dibaco dek Rubiah mungkin. Itu. Jadi Sungai Tarab salapan batu. Nan salapan ko dari limo kaum dibawonyo. Adiaknyo nan samandeh balain bapak. Puti Reno Sudah, itu yang kito tarimo. Nanti disamoan jo nan ado untuak itu. Kito ndak lo bantah doh. Awak ndak lo bisa pastian itu, ndak. Karano kito manarimo. Iyo, iyo. Mungkin manarimo antah talabiah, antah takurang. Jadi kini kito samoan baliak. Bantuak itu. Mudah-mudahan basuo dek kito nan inti. Ya. Bantuak itu dibawo Puti Reno Sudah, dibawo lo salapan. Sudah itu, untuak Koto Pandindiang, dibawo lo tu. Dari limo kaum, dari 12 koto lai. Dari 12 koto, ya. Itu mangkonyo. Mungkin lah samo-samo tahu kito, ya. Kito lah manjalani, itu mangkonyo kito badunsanak ka Pasia Laweh. Nan Sungai Tarab ko, salapan batu, salapan lo koto kapak baradai. Iyo, iyo. Iyo. Duo kapalo koto. Duo ikua koto. Bagombak ka Koto Baru, bakatitiran di ujuang tunjuak ampalo gurun. Iyo, itu yang kito tarimo, ya. Jadi kito jalen tu. Sudah salapan koto, kan jaleh, limo di dalam, tigo di lua. Limo di ateh, tigo di bawah. Tigo di bawah. Itu samo. Itu. Nan kasalapan-salapannyo pucuak adaik, ya. Tu ndak buliah tinggaan. Itu tando tadi. Tadi awal tadi nak. Galeh awak kan ndak batada, ya. Tu, itulah, itu mangecek. Tu. Kalau nan salapan Sungai Tarab, salapan batu, pucuak adaik kasalapannyo. Sudah itu duo kapalo koto. Koto Tuo jo Pasia Laweh. Iyo, iyo, iyo. Duo ikua koto, Koto Panjang jo Simpuruik. Oh, sabanta tu. Ya, ya. Sungai Tarab nan salapan batu tu bisa awak jalehan ka pamirsa awak. Ma nyo nan salapan tu? Jadi, ya, iko lah bisa tu lah. Mungkin samo kito cari, ya. Iyo, iyo, iyo. Mukasuiknyo, limo di siko, ko lah jaleh ko di ateh. Tigo di bawah. Tu. Adopun urang tu satunyo, bantuak itu malatakan. Tu, supayo labiah adil kan bantuak itu. Oh, jadi, ya. Sudah itu beko, salapan koto kapak baradai. Tu, kapak baradai tu ampek di ateh, ampek lo di bawah. Nan di ateh tu Gunuang Medan Talang Tongah, Guguak Padang Laweh. Iyo, iyo, iyo. Tu. Nan di bawah tu Patih Situmbuak, Selo Sumaniak. Oh, ka situ painyo tu, ya. Tu nan salapan koto kapak baradai. Iyo, iyo, iyo. Kito tarimo itu, ya, ya. Benar apo indaknyo, Allahu a'lam bishawab. Allahu a'lam, ya. Itu kito manambah wawasan para pemirsa atau anak kamanakan awak urang Minangkabau. Iyo, iyo. Jan sampai beko tagijau kan itu, mandapek urang dulu, ka ilang urang kudian. Jadi itu nan kerajaan Bungo Satangkai tadi. Bungo Satangkai. Bungo Satangkai tadi. Ah, tu nan kaampek. Iyo, iyo. Karajaan nan kaampek. Ampek di Minangkabau. Iyo. Sudah itu, kito kan kini babicaro atau mangecek ko di rumah gadang Tuan Titah. Iyo, rumah gadang Tuan Titah. Atau panitahan. Iyo. Atau Basa Ampek Balai. Iyo. Pimpinan Basa Ampek Balai mah ya. Iyo, iyo, iyo. Nah, itu mangkonyo tadi, Sungai Tarab Salapan Batua, iyo, limo di ateh, tigo di bawah, iyo, salapan koto kapak baradai, duo kapalo koto, iyo, duo ikua koto. Iyo, iyo, iyo. Bagombak ka Koto Baru, iyo, bakatitiran di ujuang tujuah. Punyo Basa Ampek Balai. Ya. Anu tu, ado lo tujuah nyo, langgam nan tujuah ya. Iya. Langgam nan tujuah, ya. Ah, tu, langgam partamo. Sungai Jambu jo Labuatan. Pasak Kungkuang Koto Piliang. Iya, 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 iya. Langgam kaduo, Singkarak jo Sandiang Baka. Weh. Camin Taruih Koto Piliang. Jauah macam Camin Taruih ka Solok tu. Iyo. Camin Taruih Koto Piliang itu, ah. Iya, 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 iya. Situ Cumati Koto Piliang. Ah, tu Cumati itu Sulik Aia jo Tanjuang Balik. Ah, Tanjuang Balik ko dakek Tanjuang nan kaanam tadi ya. Iya. Nyo samo-samo Tanjuang, iya, tapi nan ciek punyo Budi Cari Nego, nan ciek punyo Koto Piliang. Iya, iya. Ah, itulah hebatnyo niniak moyang awak. Iya. Lah, iya. Nan kaampek itu Gajah Tongga Koto Piliang. Gajah Tongga Koto Piliang. Silungkang Padang Sipusuak. Nah, tu ah. Nan kalimo, Cumati lah ya, Pardamaian Koto Piliang lupo awak tingga. Iyo, iyo. Ah, iyo. Itu yang pardamaian tu, itu Sumawang jo Bukik Kanduang. Ah, iyo, iyo, iyo. Pardamaian Koto Piliang. Nan kaanam, nan kaanam baru nan ampek tadi, Basa Ampek Balai tadi, ciek langgam. Iya. Nyo ampek ciek langgam tu. Ah, dijadian ciek langgam itu nan kito tarimo. Iya. Wallahu a'lam bishawab. Langgam partamo beko tu, nan tu panitahan ko. Iya. Nan kaduo, Makudum Sumaniak. Makudum Sumaniak. Itu Andomo Saruaso. Saruaso. Tuan Kadi di Padang Gantiang. Di Padang Gantiang. Ah, ciek langgam itu. Ciek langgam, ya. Nan katujuah baru Harimau Campo Koto Piliang. Ah, di ma tu, tu? Ah, Batipua Sapuluah Koto. Oh. Lah. Iya, iya. Adopun Batipua Sapuluah Koto tu, inyo godang dari siko ya, dari Sungai Tarab ko ya. Itu mangkonyo di zaman kerajaan Bungo Satangkai ko, iya, diutuslah dek Tuan Titah, hulubalangnyo, iyo, yang banamo Datuak Pamuncak Alam. Iya. Iko sangaik lah tasuruak ya. Mungkin dek dunsanak awak di siko mungkin lupo. Iyo, ndak tasabuik lai. Atau mungkin ya, kalau ambo sabuik ko, kalau lah dibaco dek Buya atau alun, kini ambo sabuik itu. Iyo, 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 iyo. Hulubalang baliau ko balatak ndak di siko ya. Di ma tu? Di Padang Laweh tadi, di Guguak Ateh. Oh, di Guguak Ateh, iyo, iyo, iyo. Ah, bagala Datuak Pamuncak Alam di situ. Pamuncak Alam, ya. Karano nyo ka dikirim untuak mamimpin Batipua Sapuluah Koto, ya, ditambah balakangnyo Sati. Ya. Karano kito, itu Pamuncak Alam Sati tu. Ya. Ah, itulah langgam nan katujuah. Nan katujuah, ya. Ah, Batipua Sapuluah Koto, Datuak Pamuncak Alam Sati. Ya. Ah, tu. Nyo dari siko. Ya. Ah, itu mangkonyo, itu mangko dari yang episode yang liwat, ya, kan Batu Batikam. Ya. Batu Batikam tu kan lah awak sampaian. Ya. Itu indak ciek, indak duo doh. Lebih kurang salapan. Iya. Nan lah basuo dek awak, itu ah. Ah, tamasuak di Guguak Ateh ado Batu Batikam ya. Ado, iyo. Setelah di siko. Iyo. Cuma ndak Batu Batikam lo kalau di Sungai Tarab, iya, Batu Baliang. Batu Baliang. Ah, iyo. Mukasuiknyo kan samo itu. Iyo, samo, iyo, iyo. Ditikam jo itu jo ya. Iyo, iyo. Kalau nyo gadang liangnyo tu, iya, itu berarti jo Padang Jenawi Aluih. Ah, Katumangguang punyo tu. Iyo, iyo, iyo. Ah, senjato pamungkasnyo. Iya. Kalau yang gadang liangnyo tu, lubangnyo tu, iya, atau tampek tikamannyo tu, tu jo Kori Balongkuek. Ah, iya, itu. Itulah kiro-kiro wilayahnyo. Wilayahnyo, iya. Kerajaan Bungo Satangkai. Satangkai, iya. Ah, waktu di zaman Kerajaan Bungo Satangkai ko lah yang banyak iko turun niniak moyang awak tamasuak ka Kuantan Singingi tu. Oi, jauah mah, ya. Ka Muaro Lombu tu ya. Iyo, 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 iyo. Ah, itulah mambaliak-baliak ka siko. Di zaman Kerajaan Bungo Satangkai itulah tu. Iyo. Nah, turun niniak moyang awak tu mampalawai wilayah. Iyo, iyo, iyo. Itu mangkonyo kalau ilang rajo situ nanti atau mangkat, dikirim dek Rajo Pagaruyuang tu, iya, di kerajaan ka-6 itu, Ka-6, ya. Jadi, untuk Kerajaan Bungo Satangkai mungkin itu ya. Iya. Nah, jadi kalau ado nanti kurang-kurangnyo, iya, yo kok kurang, kito tambah. Kok umpang kito sisik nanti, ya kan, iya, itu ya. Iya, jadi pemirsa, untuk selentingan itu. Ah, iya. Iya. Bak kecek narasumber awak tadi, lah disampaikan tentang Kerajaan Bungo Satangkai. Ya. Kok ado nan talupo narasumber awak, Pak Datuak, Ya, ya, ya. Tolong dilengkapi dek pemirsa di kolom komentar. Ya, ya. Ko tingga ko, Ayah, ko tingga ko, Pak Datuak. Ya, ya, ya. Tolong dicukuikan di situ. Sudah itu. Atau ko salah ko, Pak Datuak, ko salah ko, Ayah. Tolong dibuek nan bananyo di kolom komentar. Ndak usah kito pertentangkan. Karano iko kito samo-samo manarimo. Jadi kito lengkapi. Jadi pemirsa, sabalum kito lanjuik ka kerajaan salanjuiknyo, Pak Datuak tadi lah bacarito panjang lo, kito cubolah kopi agak saraguak. Iya, iya, saraguak lah, iya, iya, untuk itu ya. Iya. Pemirsa, sama-sama kita minum kopi dulu. Ya, ya. Sama-sama, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lai baa raso kopi Sungai Tarab tadi, Pak Datuak? Iyo. Makin, anunyo makin, anu ya, makin taraso ya. Makin taraso nikmatnyo. Itu kalabihan kopi Sungai Tarab, Iya, Sungai Tarab, iya, iya. Hanyo ndak, pemirsa, kalau minum kopi Sungai Tarab ko, ndak amuah sakali minum aja lah. Diraso-rasoi nikmatnyo. Jadi, baik, Pak Datuak. Ya, ya. Mungkin pemirsa lah lamo lo menunggu, lah patuik lo ndak kito lanjuikan ka kerajaan nan kalimo lai? Untuk selanjutnyo ya, antaro kerajaan kaampek ko, yo namonyo Bungo Satangkai, jo kerajaan berikutnyo tu, awalnyo ya, karano Bandaro Putiah lah uzur, jadi kerajaan Bungo Satangkai ko disarahnyo ka adiaknyo. Iyo. Yang banamo Nun Alam. Nun Alam. Adiak kanduang. Adiak kanduang dari? Iya, iya, itu. Oh. Dek Datuak Bandaro Putiah. Datuak Bandaro Putiah. Jo Puti Lenggo Tuo, Puti Lenggo Bunsu. Oh. Puti Lenggo Geni. Adiak baliau katigo-tigonyo, Iyo, iyo, Puti Lenggo Geni, ciek lai. Oh. Iko Puti Lenggo Geni ko ya, sabalum kito lanjuikan ka kerajaan kalimo. Ya. Iko di ma Puti Lenggo Geni ko, atau lamo di siko, atau Iyo, iyo, iyo. di Sungai Tarab ko jo tingga? Iyo. Indak ya. Di ma baliau tingga? Iko ko berbanyak versi ko ya. Iyo, banyak versi yo. Kan versi Pak Datuak dulu kan. Iyo. Iyo. Ado versinyo tu nan awak tarimo jo. Ya. Ado iko ko inyo kurang semestel jo kakaknyo nan baduo. Iyo. Nyo pai. Pai ndak surang sajo doh. Iyo. Jo dunsanaknyo, yang namonyo ya, ko lupo-lupo ingek, awak lah baumua jo ya. Jadi, ado, tapi insya Allah ya. Ya. Bisa kito sampaian jo kito nanti itu. Yo, inyo baduo lo kakak baradiak ko. Atau Pak Datuak, bisa beko pemirsa nan manyampaian. Iyo, iyo, iyo. Iko nomor sanaknyo ya. Iyo, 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 iyo. Kito sarah lo ka pemirsa. Iyo, iyo. Biar nak batambah kayo, batambah kayo informasi wak ko. Jadi, Puti Lenggo Geni ko, inyo maninggaan Sungai Tarab. Iyo, iyo. Arah ke barat laut. Arah barat laut. Bajalannyo ko. Iyo. Jo dunsanaknyo yang banamo tu, ya, iyo tu lupo ya. Ya. Ya, mungkin bisa tu tugas pemirsa samo. Iyo, iyo, jadi ndak baa doh. Atau beko lah takana kito ulang baliak, kito ulang baliak, iyo, jadi. Jadi inyo arahnyo ka Mandailing ko ya. Itulah awal katonyo tu, di Mandailing tu. Mandailing ko Mandailing Natal ko ya? Iyo. Oh, Sumatera Utara. Di situ kan yang poi ko rajo nan sati ko. Iyo, iyo, tu salah seorang putra Sungai Tarab ko, masih dikamanakan dek Datuak Bandaro Putiah. Iyo. Bagalanyo Rajo Nan Sati. Rajo Nan Sati. Itu asal mulanya tu di Panyabungan tu. Oh. Nasution. Iyo, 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 Nasution. Awal katonyo Nasakti. On. Nasakti, on. On Nasakti itu. Iyo. Nah, itu kalau bahaso Mandailing kan On Nasakti, on. On Nasakti itu. Iyo, iyo. Ya itu, ya, ya. Jadi di situlah inyo bercokol pertamo. Ya. Akhirnyo beliau ko manjadi rajo situ ya. Sampai taruih ka utara lai, ka Pinangawan, Iyo, iyo. sampai ka Deli. Itu. Sampai ka Kuala. Kuala Ka Aceh. Aceh, iyo. Berarti itu masih Minangkabau tu, ya? Iyo, iyo. Jadi, karano inyo tu manuruik pai baduo ko, rombongan, dituruiknyo dek adiaknyo. Iyo, iyo. Ciek lai, nan adiaknyo ko, nan namonyo lupo awak ko, Iyo, tapi inyo pakar ayam. Pakar di ayam. Iyo, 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 iyo. Iyo tu. Nyo tahu tu, tagak se ayam tu, aku bisa diadu ko, katonyo. Iyo. Ah, itu di zaman itu. Iya, iya. Sahinggonyo itulah namo tampek tu Panyabungan tu. Panyabungan, tampek urang manyabuang ayam. Manyabuang ayam. Oh, iya. Jadi, itulah, ya. Ah, itulah sejarahnyo, pemirsa. Ah, iya. Mangko disabuik daerah tu daerah Panyabungan. Panyabungan, ya, ya, ya. Bukan manyabuang dek urang bagak, bukan manyamun, indak kan? Indak. Tapi Panyabungan, tampek urang manyabuang. Ah, Panyabungan. Iya, iya. Nah. Ya, tu. Lanjut, Pak Datuak. Ya. Itu mangkonyo ya, kito sampaian iko dulu ya, supaya ado, anu, agak ado talinyo harus pengertian, sambungan ya. Cuma yang namonyo tu, kalau kito lah baumua jo, lah ulang-ulang, ah, tu. Di kecek awak tu. Jadi, waktu di situ tu, itulah awal mulonyo kota atau nagari Panyabungan. Nagari Panyabungan. Jadi, situ urang tu lalu jalan ka utara. Ya. Sampai ka Deli. Iya, iya. Di Deli tu urang tu suko manyabuang ayam juo ya. Iya, iya, iya. Jadi, salah satu rajo Deli tu, inyo ndak punyo putra, punyo putri jo, batujuah. Iya. Ah, kironyo dibueknyo sayembara. Sayembara. Di kerajaan Deli tu, kalau ado urang dari mano sajolah yang bisa mancarian ayam di ambo tigo ikua. Iya. Nan partamo na kinantan. Iya. Nan kaduo biriang. Nan katigo jalak. Iya, iya, iya. Muncullah. Ya, yang Putra Sungai Tarab tadi. Oh, betul. Jadi, dibuatnyo katigo-tigo yang adik Rajo Nan Sati ko. Ya. Dicarinyo lah ayam. Katigo-tigonyo sekalian ko. Nyo janjinyo bitu. Ya. Kalau dapek dinyo ayam ko, ya, kalau monang inyo basabuang, ya, inyo manantu ko diambiak jadi manantu. Diambiak jadi manantu, ya. Ah, pilihlah yang antaro nomor tujuah ko tu, ah. Iya, iya. Sahinggonyo terakhirnyo tu, yang Putra Sungai Tarab tadi, itulah jadi rajo di Deli tu. Iya, iya. Iya, tu. Ah, itu nan kito tarimo, Allahu a'lam bishawab. Iya. Ah, itu. Itu kecek awak tu. Ah, jadi, baik, pemirsa, tadi Pak Datuak hanyo manyampaikan itu sejarah yang ditarimo dek Pak Datuak dulu. Jadi, kini baa kebenarannyo, samo-samo kito cari, samo-samo kito perkaya informasi kerajaan Minangkabau ko. Jadi, tadi Pak Datuak, kito masuak lai ka kerajaan. Sebelum masuak ya, di jalan tadi, nan Lenggogeni ko sia. Ah, tu. Kan itu nan mandeh yang ilang. Oh. Itu mangko salah satu suku di siko Mandailing. Mandailing. Ah, itu. Iya, iya, iya. Mandeh tu ilang. Itu mangkonyo kalau kito kini caliak tu, Putri Mandailing tu cantik-cantik lah. Ya. Karena nyo dari Sungai Tarab asa. Iya, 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 iya. Ah, itu cerita tadi. Allahu a'lam bishawab lah. Iya. Ya. Jadi itulah segelintir dulu, selentingan namonyo lah. Iya. Jadi nanti kalau masih anu, nanti kito terangkan baliak. Iya. Bisa nanti ditelepon kito secara langsung, iya, atau kito cari situs, iya, hubungan dengan awak kan, itu bisa tu. Atau di komen langsung di kolom komentar. Iya, iya, betul, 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 betul. Iya, iya. Jadi supaya nak samo-samo mancaliak awak sajagat raya ko, rancak ditulis di kolom komentar. Iya. Sudah itu, tadi kan lah kito sampaian, ya. Kerajaan Bungo Satangkai ko pertamo dipimpin dek Datuak Bandaro Putiah. Ya. Sudah itu karano baliau lah uzur, disarahkan ka adiaknyo, ya, Nun Alam. Nun Alam. Nun Alam ko, kalau caro dulu nyo pertapa ko ya. Ya. Baso awak kini batarak itu. Batarak, ya. Ah, di Bukik Batu Patah. Bukik Batu Patah. Ah, jadi beliau tu dari Bukik Patah tu mengendalikan kerajaan ko. Ya. Sementara kan kaki-kakinyo lah langkok siko ko. Iya, iya, iya. Tadi kecek an tu, Sungai Tarab salapan batu lah. Iya, iya. Sudah itu lah, salapan lo kapak baradai. Iya, iya, iya. Lah duo kapalo koto. Tiok-tiok koto kapalo tu. Iya. Ah, betul itu. Ado Gombak, ado Katitiram di ujuang tunjuak. Iya. Ah, tu. Ah, jadi dari situ, akhirnyo dibueknyo lah namo kerajaan di situ Bukik Batu Patah lah. Bukik Batu Patah. Iya, iya. Berarti itu nan kalimo, ah, jadi memimpin lah. Jadi itu sifatnyo niniak moyang awak ko, kalau bahaso dunsanak awak di Jawa, sangaik legowo. Legowo, iya. Bentuk itulah jak mulai dari Pasumayan Koto Batu sampai nan kaduo, nan katigo, kalau lah batuka namo kerajaan tu, yang sudah tu nyo ngikut nyo legowo nyo tu. Legowo nyo. Iya, tu lah. Itulah nan urang, nan Minang tu itulah tu. Ya. Jadi dipimpinlah, sudah itu dibuek kerajaan di Bukik Batu Patah. Ah, berkembang lo situ, akhirnyo, turunlah ke bawah lai. Ah, dipagalah jo ruyuang. Oh, gitu. Atau nan kaanam lai ko, ya? Iya, nan kaanam. Kerajaan awak, iya, iya. Kaanam. Oh. Tigo tampek. Iya. Karano Nun Alam ko rajo terakhir Bungo Satangkai. Iya. Rajo pertamo Bukik Batu Patah. Iya. Rajo terakhir lo Bukik Batu Patah. Iya. Ah, rajo pertamo lo Pagaruyuang. Pagaruyuang, Nun Alam. Ah, tu. Iya. Nun Alam. Iya, iya, iya. Ah, itulah turunnyo ka bawah, ya, dipaga jo ruyuang tigo tampek, ya, gudam, Kampuang Tangah, Balai Janggo. Oh. Nan dipaga tu, ah. Ah, apo nan dipaga tu, Pak Ustaz? Sarawasa namonyo, ya. Ah, tu. Sarawasa tu bahasa Sanskerta, ya. Iya. Samo jo suku. Oh, iya, samo jo suku, Koto, Piliang, Bodi, Caniago, itu bahaso Sanskerta sado tu, ya. Iya, iya, iya. Contoh, baliak kito balakang suku. Suku tu namonyo dalam bahaso Sanskerta kaki, kaki atau bahagian. Iya. Itu mangko nagari tu ampek suku, iya, iya, ampek kaki. Ah, begitu. Ah, ya. Ah, begitu itu ya, ya. Ya. So itu Koto Piliang. Iya. Koto tu asal katonyo kata. Artinyo benteng. Iya, iya, iya. Ah, dalam bahasa Sanskerta. Pertahanan, ya, pertahanan, benteng. Iya. Piliang tu duo kato yo, ya. Iya. Pilih hiang. Iya. Hiang tu sembahan. Kalau di awak kini Tuhan awak tu. Tuhan, iya. Hiang, nah tu. Itu mangkonyo nyo top down. Iya, iya, iya. Ah, bahaso kini top down, ya. Iya, mamarintah dari ateh turun ka bawah. Ah, iya tu. Iya. Ah, ndak simpel Minang ko, ko. Iya. Di sagalo zaman kini masih bisa ajo nyo. Iya, iya. Masuk Inggris, top down inyo namo, ya kan? Iya, iya. Kalau Bodi Caniago tu bottom up. Ah, tu. Betul, ya. Betul, betul, betul. Ah, itulah modelnyo tu. Dipaga jo ruyuang tigo tampek tu, ya, gudam. Ya. Di situ latakan Rajo Alam. Ya. Kampuang Tangah. Ya. Ah, tu Rajo Ibadat. Ya. Balai Janggo, Rajo Adat, begitu itu. Ah, kironyo dek penjajah ya, sebelum itu ya, turunlah. Itu mangkonyo di Bukik Batu Patah tu ado Rumah Ateh Bukik namonyo. Iyo, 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 iyo. Ah, kalau bohong kan awak kini ko, ah. Iyo. Awak tiok bacarito ko caliak jo alamnyo. Iyo, iyo. Kalau indak kecek alam, iyo, itu carito tu ya. Babuek-buek mungkin maksudnyo. Iyo. Tapi kalau nan awak ko, ah, tu saksinyo. Iyo, betul, betul. Ah. Iyo. Ado. Di Bukik Batu Patah tu, ado istana situ mah ya. Tapi istana batu ya. Iyo. Ah, namonyo Surau Batu. Surau Batu. Ah, tu buliah kito, buliah situ kito tu. Tu di puncak bukik tu ya, Pak? Iyo, di Bukik Batu Patah tu ya. Iyo. Ah, tu ado tampeknyo tu. Iyo, iyo. Ado Surau Batu, kalau ingin nanti ado luak, luak nan tigo di situ. Suatu kali nanti situ kito syuting. Jadi. Lah. Jadi. Ah, tu. Siap, siap. Surau Batu tu, ya, iko ado dunsanak awak nan dari Malaysia. Ya. Nyo bamimpi ya. Ya. Carito Surau Batu tu ya. Ya. Nan di Bukik Batu Patah. Ya. Keceknyo di Pagaruyuang ko, ko ado istana Balkis. Oh. Ah, tu caritonyo ya, Allahu a'lam bishawab ya. Mimpi, mimpi juo ya. Mimpi di Malaysia tu. Ah. Karano dunsanak awak tu mampu, ya, dengan keuangnyo, datanglah inyo ka Pagaruyuang. Ya. Ditamuinyo Rajo Ameh, si Ilham. Ya. Si Am Rajo Ameh. Ya. Ah, tu. Jadi, keceknyo ambo mimpi Jo Meh. Ah, itu katonyo. Keceknyo, iyo, istana ko di ateh bukik. Iya, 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 iya. Ah, yang ado istana di ateh bukik, di Bukik Batu Patahnyo, cek si Am. Iya. Alai ambo ka situ je, ndak baa lah. Diantan sonjo-sonjo diantan, atau sore-sore. Sore-sore, ya. Bamalamnyo situ, surang sajo. Iya, iya, iya. Ah, sahinggonyo pagi dijapuik si Am kin, iyo katonyo, kecek Jo Meh. Iyo, Jo Meh katonyo. Iya. Iyo pas jo mimpi ambo situ jo katonyo. Iya, iya. Kiro lah siang hari, lah batuka jo batu biaso baliak ya. Iya, iya, iya. Ah, rupo ado istana Balkis tu ya. Ah, oke. Tu caritonyo ya. Iya. Jadi, Pak Datuak, ko lah tibo lo saatnyo kito mengakhiri ko, episode nan kini. Iya, ya. Ah, jadi, sabalun kito akhiri, kito sampaikan dulu namo-namo kerajaan yang pertamo sampai yang keenam tadi tu. Iya, iya, iya. Untuk mengenang-, iya, mantap, mantap, ya, yang pertamo kerajaan apo, yang kaduo, pendek-pendek sajo, Pak Datuak. Ah, jadi, yang kito tarimo, ya, kerajaan di Minangkabau ko ado anam. Ado anam. Yang pertamo bana di Ulu Sarasah. Antaro Ulu Sarasah namonyo Kerajaan Pasumayan Koto Batu. Pasumayan Koto Batu. Sudah itu bansui ka bawah. Oh. Ligundi nan Baselo. Ligundi nan Baselo. Sudah itu mailia Batang Malana. Di Limo Kaum puseknyo. Ah, Dusun Tuo namonyo. Dusun Tuo namonyo, ya. Nan kaampek Bungo Satangkai. Bungo Satangkai. Di Sungai Tarab. Di Sungai Tarab lataknyo. Nan kalimo, Bukik Batu Patah. Bukik Batu Patah. Ah, di Gunuang Bunsu. Di Gunuang Bunsu. Ah, nan kaanam baru turun Pagaruyuang namonyo. Pagaruyuang. Jadi, tampek, satu tampek tu bapaga jo ruyuang. Iya, iya, iya. Itulah yang jadi dikembangkan. Iya, iya, iya. Jadi, ciek lai ya, kekuatan adaik ko ya, ampek jadinyo ya. Tadi kecek ndak? Ya. Batang Bungo Satangkai, Batang Malana, ya, Batang Bengkaweh, ya, Batang Bungo Satangkai, ya. Ah, sudah itu, Bukik Batu Patah, Bukik Batu Patah. Ah, baru Pagaruyuang. Ya. Jadi kekuatan adaik tu, ya, Lareh Nan Panjang, Bodi Caniago, Ya. Koto Piliang, Kerajaan. Ya, ya, ya. Kalau iko menyatu ya, Ya. iko bisa kito sejajar dengan Jogja ya. Iya, insya Allah. Kesultanan Jogja. Iya. Nah, sebab kebetulan kito baliak dulu di Jogja, betul ya? Iya, iya, iya. Walau caliak ke dalam tu, memang mantap ya. Iya. Awak harapan untuk itu ya, ya. Itu mangko amuah awak kito buka yang ado di kito. Iya. Kito kolaborasian satu-satunyo. Iya. Mudah-mudahan satu kato, Wak. Oke. Insya Allah. Iya. Terima kasih Pak Datuak. Iya, iya. Informasinyo ka pemirsa kito. Iya. Jadi pemirsa, dari episode sebelumnyo sampai episode kini, kito alah mambahas anam kerajaan nan ado di Minangkabau. Minangkabau. Nah, mulai dari tadi lah disampaikan oleh Pak Datuak, kerajaan pertama sampai kerajaan terakhir adalah Kerajaan Pagaruyuang. Jadi pemirsa, sebagaimana yang kami sampaikan di percakapan tadi, kalau ada yang kurang atau tidak tepat, mari sama-sama kita Luruskan. Berikan komentar, berikan masukan, sehingga sejarah kerajaan yang ada di Minangkabau ini, penonton kita bisa makin kaya. Jadi, sebelum kita tutup, Pak Datuak, Iya, ya. Dek ko, kito lah ka turun namonyo ko. Iya, iya. Kito iruiklah kopi nan tingga di galeh ko, Pak Datuak. Iya, sama-sama ya. Iyo nyo, kopi nan tadadak ko nikmatnyo beda lo mah, Pak Datuak. Iya, iya. Oke. Makin terakhir makin nikmat, ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, baik, pemirsa, kalau di Sungai Tarab ko, kalau seorang datuk atau panghulu yang dihidangkan minuman, harus ado cipianyo. Cipia namonyo ko, pemirsa. Harus ado cipianyo. Dak amuah galeh tu kito latakan no, atau cangkia tu kito latakan, harus dialeh jo cipia. Kan iyo betul, Lek? Jadi, baik, pemirsa, kita akhiri pertemuan kita di episode ini. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan bagikan video ini ke keluarga kita atau ke komunitas kita. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.